Hola, followers, no followers, amigos del mar, navegantes y todo el mundo. Espero que no me deje a nadie. Hoy vamos a salir por la tarde y resulta que teníamos una previsión de viento de que iba a estar tranquilita la cosa, pero se ha levantado un vendaval importante de levante y las previsiones han fallado bastante. Unas han acertado, otras no han acertado. Pero para lo que nos importa a nosotros es que, como siempre digo, tenemos que adaptar las velas a lo que tengamos de viento. Y si en este caso tenemos mucho viento, pues tenemos que adaptarlo. ¿Qué es lo que vamos a hacer? Yo tenía pensado poner 2 rizos en la mayor, pero ahora mismo estamos aquí fuera y ya tenemos unos 15 nudos de viento continuados, y creo que para nuestro estilo de navegación sacar la mayor es a lo mejor demasiado, con lo que vamos a sacar solamente el Génova, como hacemos siempre, y navegamos un poco así a la francesa y ya está, y vamos a ver qué es lo que pasa. Si luego baja el viento y las condiciones mejoran, pues podemos sacar siempre la mayor. Yo la tengo preparada ahí con los 2 rizos por si acaso, y veremos a ver si al final lo vamos a usar o no lo vamos a usar, pero de momento vamos a sacar solamente el Génova. Aparte hay aquí un barco raro fondeado así negro con una pinta que parece un amigo de los del Putin. Eso no tiene ni bandera ni nada, no sabemos ni lo que es, pero bueno, ahí está. Como había pensado sacar la mayor, pues había dejado ya la driza preparada, y ahora que no la voy a sacar tengo que ir al palo a recogerla porque no me gusta que esté ahí suelta. Siempre que queramos hacer alguna operación en las velas o para arreglar algún cabo, como por ejemplo en este caso que ya no lo vamos a utilizar, lo mejor es dejar el barco a motor y aprobado al viento, con el piloto automático puesto, que es lo que vamos a hacer. Entonces vamos a dejarlo así, y ahora voy a ir a arreglar lo del cabo de la driza de la mayor. Esta es la driza de la mayor. Las drizas sirven para subir y bajar las velas. Como no la vamos a usar, pues esta no la vamos a usar. Pero tengo que ir a arreglar allí el cabo. Vamos a ver. Tengo yo aquí unos cabos estratégicamente preparados para estas cuestiones, y ahora ya podemos bajar y volvemos igual, siempre así, agarrándonos, teniendo todas las manos siempre apoyadas en algo. Vale, pues entonces, como vamos a sacar el Génova, lo primero que tenemos que hacer es, como siempre, identificar nuestro cabo del enrollador, que es este amarillo, y abrimos nuestro stopper. Hoy, como hace mucho viento, pues vamos a ayudarnos con el winche y le damos una vueltecita aquí para tenerla siempre controlado el cabo del enrollador y evitar que cuando se nos abra y la soltemos, de repente se nos mueva toda la vela muy rápidamente y se nos desvente ahí. Como teníamos pensado sacar la mayor, pues habíamos aprobado el barco bastante. Ahora, como no vamos a sacar la mayor y vamos a sacar solo el Génova, pues tenemos que pensar que tenemos que modificar el rumbo y pasar de un rumbo de aprobado a un rumbo de ceñida ligera para poder sacar el Génova por la banda de estribor en este caso. Así que eso es lo que hacemos, modificando unos 20 graditos el piloto automático, y ahora ya cuando tenemos un rumbo más correcto podemos empezar a sacar el Génova tirando de su escota e ir soltando el cabito que tenemos de seguridad de su enrollador para que vaya poco a poco saliendo de una forma controlada. Y cuando ya no podemos más manualmente, pues nos ayudamos de la manivela, porque suele estar bastante duro y tenemos que tener en cuenta que hay unas tensiones muy grandes. Vemos que la vela está flameando demasiado y hay que tener cuidado con eso porque se nos puede romper, así que tenemos que darnos prisa o modificar también un poquito el rumbo y irnos más hacia la ceñida hasta que podamos sacar la vela completamente y dejarla ya toda tensa. Vamos a navegar solo con el Génova de momento, hasta que veamos que las circunstancias de viento mejoran o bueno, siempre como nos iremos adaptando a lo que nos vaya surgiendo. Pero de momento estamos así para que podamos navegar todos cómodamente y controlada siempre la escora del barco. Ahora ya que tenemos toda la vela sacada y ya todo bien controlado, atado, pues ya podemos apagar el motor y ponernos a navegar a vela. Ya tenemos el control del barco y ahora tenemos que empezar a ver cuáles son las sensaciones.
De momento las sensaciones son bien porque tenemos, aunque hace bastante viento, pero como solo vamos con el Génova, pues lo que estoy diciendo, tenemos el barco bastante controlado y no tenemos una excesiva escora. Así que en principio vamos a seguir así porque también la velocidad, vamos a unos 4, casi 5 nudos y es suficiente para lo que estamos buscando. Vamos a intentar ceñir todo lo posible y ir ganando barlovento. Siempre que salimos del puerto, pues es la maniobra que hacemos. Intentamos ganar barlovento y para tener un margen de seguridad, pues si las cosas se ponen un poco peor, poder volver con un rumbo de popa que ya se vuelve mucho más tranquilo y relajado. Y ahora vamos a hacer un ejercicio que es muy bueno hacer de vez en cuando, y aquí tenemos una voluntaria que se ha prestado a llevar el timón muy bien. Así que vamos a intentar ceñir todo lo posible con solo el Génova. ¿Para qué vamos a practicar esto? Para por si acaso teníamos que sacar la vela mayor sin tener que encender el motor o bajarla o coger algunos rizos, siempre tenemos que tener alguien que lleve el barco y el timón y que controle la posición para que ciña todo lo máximo posible. Pero sin pasarse, porque cuando se pasa la vela empieza a flamear, como estamos viendo ahora, que por la parte de arriba empieza ahí a desventarse, y entonces tienes que corregir enseguida el rumbo para poder volver a tener el control del barco. Otra cuestión también importante para las chicas y mujeres femeninas o el que tenga el pelo largo y bonito, pues que hay que recogérselo antes, cuando tengamos sobre todo situaciones de mucho viento, para evitar que se nos líe en algún cabo y nos podamos hacer daño o provocar algún susto o problema. Los que tenemos calva y eso, pues ya no tenemos problema porque nos ponemos nuestra gorra y ya está, ya tenemos todo averiguado, y así además nos protege del sol y nos evita que nos duela luego la cabeza. Y como cada vez nos estamos alejando más de tierra, bueno, pues vamos a hacer un bordo para seguir nuestro plan de ruta, que es ir hacia Barlovento y ganar hacia el viento. Y como siempre, pues a mí me gusta dejarle 2 vueltecitas aquí en el winche preparado para cuando lo tengan que soltar. Y luego otra cuestión también es que cuando vamos a hacer la virada es una costumbre que el timonel, el que está al mando, pues diga la palabra viramos así hacia toda la tripulación, como una forma de decir que estemos todos atentos porque el barco se va a mover de una banda a otra, las velas pueden variar, en fin, que es una forma de que estemos todos atentos a la maniobra y por si pasase alguna cosa. Así que ahora estamos virando y ahora tiro del otro cabo, cojo la escota, suelto y se me ha quedado un poquito ahí enganchada, pero bueno, ya lo voy remediando. Es que con las maniobras con viento pues es complicada siempre hacerlas bien, pero bueno, ya con un toque de winche ya lo soluciono. Bien, pues ya estamos en posición y vamos a hacer lo que habíamos explicado antes. Uno se pone al timón y tiene que intentar ceñir todo lo posible, casi hasta el punto que el Génova flamea. Sí, ya está flameando el Génova, entonces tienes que rectificar un poco y volver. Vuelve porque si no perdemos el barco. Bueno, soltamos nuestra botavara y dejamos ya lista, porque lo que vamos a hacer también es la botavara la tenemos que abrir bastante. Nos venimos al piano y preparamos nuestros cabos, la escota de la mayor y su triza, y la vamos a atar a la cornamusa de seguridad. Bien, así que ya lo tenemos todo listo y ya podemos tirar de la driza para subir la vela mayor, que como vemos va subiendo. Como tenemos el rizo puesto, pues la tenemos que subir hasta que tengamos el rizo. ¿Y qué es lo que pasa ahora? Si nos fijamos, la vela mayor flamea, pero el Génova no flamea. ¿Por qué? Porque tenemos la botavara muy abierta y hacemos que se desvente. Y ese es lo que tenemos que hacer, así podemos subir la vela como si estuviéramos a motor. Pero mantenemos el rumbo y mantenemos el control del barco. La operación es la misma. Una vez que ya hemos llegado arriba, ya nos ayudamos con la palanca del winche y la atamos aquí para que se nos quede la mayor lo más tensa posible. Y aquí vemos que tenemos la mayor con los 2 rizos puestos.
que no estamos aprovechando toda la vela. Y ahora volvemos a atar aquí al winche nuestra escota de la mayor y abrimos su stopper, el stopper de la escota, y ya estamos en nuestra posición de navegación. Pero ¿qué pasa? Que todavía la vela nos sigue flameando. ¿Por qué? Porque está demasiado abierta. Ahora la tenemos que soltar ahí. Hay que recordar que tenemos la vela atada y ahora la soltamos y la cazamos hacia el centro. Entonces, una vez que tenemos ya cazada la mayor hacia el centro, ya tenemos un poco más de control sobre el barco y sobre las posibilidades de ceñida. Ya podemos ceñir un poco más porque ya no vamos solo con un celo. Con la mayor siempre ceñimos. Ya tenemos la típica situación de motora que va y viene de Puerto Banús y no tiene ganas de moverse. Pero motora que viene por estribor frente a velero que va a vela, claramente. ¿Quién es el que tiene la preferencia? Evidentemente el velero es el que tiene la preferencia, claro. Pero bueno, ya sabemos que los de las motoras van ahí con sus fiestuquis, sus chicas por ahí en tal y muchos despistes, y hasta que no estemos seguros de que ha modificado el rumbo no nos quedamos tranquilos. Pero en este caso muy bien, porque ha modificado el rumbo y nos pasa por popa como se hace siempre en las buenas costumbres marineras. Nuestra situación con el respecto al viento ha empeorado un poco porque el viento ha bajado bastante. Tenemos eso, unos 5 nudos de viento y vamos a 2,5. Bueno, pues esto ha sido el día de hoy, la tarde. Ahora ya con esta configuración volvemos a puerto tranquilamente. Ahora ya estamos casi llegando, bajamos las velas y ya hemos hecho una tarde de navegación chula, gustando, experimentando un poco todo lo que vamos haciendo. Espero que os haya gustado el vídeo. Hasta la próxima.